गामि खाथिनि फिल्डआव लाबोदों आरोना जाना फंबाया रोङा नालाय सलायनो ओमफ्राय ड्राइभारखा सोलाबनानै नै फिल्डआवनो एसे खननै खनथामसो सोलायजादों हौवासाफ्रा दसेनो हाखायो मैया लाबोदों जानुवारि 2 तारिखमोन मैया बेयाव लाबोबाय आरो Mama sudah dengar apa? Mama sudah. Bang karena mana ini dukung baik tukuan ay. Dang karena kan. Tuh mama ada tuh. Ya nunga mama ada tuh. Mama ada tuh. Hari bapa ada nggak? Baca bung mama ni ya. Ini bapa solai ni dengar kena kai. Jenis pas solai deh bah.